Ansa igdong madadangog sa rolang na pagtubod asin opinyon kan podcasters asin kan guest. Bako kan samuyang sponsors, affiliates o sisay man na nagsusuporta asin konektado sa podcast. Ang taga Bicol mayong intensyon na rauton o magtaong danyo sa anuman na reliyon, grupo, organisasyon, negosyo o ni isay man na individual. Ini hatod sa indo kan si Ramsana Production. Nakadangog ako ninuninin sa ronggam-gam sa lungakos katurugan bago kundi si mong boses iyo si mo si Un na boses. Ay, si Just Marina, no? Aga. Just Marina daw, Bicolania. Mga kantong natiks. Hello. Okay ka naman daw parang lang mag-greet. Yes. Oy, mga taga-bi. Oy, talaga gago. Marhay na aga sa indo mga kanatong natiks. Ini ang sarong eksklusibong expose na amay pa lang po ngunyan mairinit na tulos ang pag-urulayan sa inyong pamahawan. Yeah. Pamahawan talaga? Ito yung topic sa Pilipinas ba uso ba sa Pilipinas ang cold breakfast? Most likely na reason nito sa Pilipinas pero may mainit ang mga pamahawan Iyo. Kasi diba sabi lang pampanas tulak. Permian silog or kung kunyari haliun tang silog winning pansit na tinapay or pag mayo man kape tapos tinapay. Oo. Saludsod, puto. Ay, na-miss ko itong sinasabi ko. Binaan to. Panligaspi, panlisal. Oo. Yung puro mga amain to, no? Ayun. Namin miss ko ito bagang guta na maluto. Gunatang maluto. Latik. Yan. Sarap pa itong binutong. Yan. Tapos lalagan mo ng brown sugar. Ay, sira. Sige po daw kita kayo. Okay. Kunarin mag-ipagkita. So, ganyan daw mga kanatog natin. Yan. Mag-iunin na sa ito yung pag-urulayan. Kasi garo napapanahon naman iningon yan. Kasi may mga tao na nasa... Dakol kitang nahihiling. Dakol kitang nahihiling. Ano pala kaya pag-OFW? Dakol kang nahihiling. Dakol kitang kurang na. Ayo. Pero anyway, kasi feeling ko, kadakol din nakakarisa kayo ni. Dahil lang ninda na, garo na dahil lang ninda natatawa ng dingin. Kasi baka magluwas sa inda na baka toxic sinda, na garo imbis na nagtatabang ngayon si tao, baka kaya inanutap. Kasi minsan, di ba, pag halimbawa, nahinig ko kasi may sarong content creator sa Bicol na porket dakulaon na or dakul na ang followers niya, day na siya pwedeng itama. Kasi nagluluwa sa iya, nagkaroon na siya garo na basher ninda. Na itong baka inggit ka lang ngayon ako mas dakul ang followers. Oh, wow. Di ba? Nadawa ang content niya. Day man talaga garo des na nagtatanggap ng constructive criticism. Oo. So ngunyan actually man ini garo pag-uulayin ta, general speaking ta, day kita mapangaran ng tao kasi masakit na. Pero syempre may disclaimer man po kita na ang ang gabos na opinion po kang mga host ngunyan, asin kang mga nagsusuporta kang taga Bicol Podcast, pansadirin lang ninda. Bako man po kang base lang po ni sa samuyang naiiling, sa obserbaran. Yes. So ngunyan ang pag-uulayin ta is manunungod sa poverty porn on social media. Yeah, poverty porn. Anong poverty porn? Okay, explain. Hindi ko aram. O ikahapon ang anong poverty porn? Depende. Base ang explanation digdi is base po ni duman sa mga nagkakahirling me na sa or tig-research me kung ano po ang poverty porn. Kasi garo siyempre for sure igo naman kani nagibo ning mga documentary, igo naman nagibo ning mga research kani kung ano ba talaga ang mga ang poverty porn. So sa mga day nakakaintindi kung ano ang poverty porn, ipo ini itong paggamit ning mga litrato ning mga pobre
o ning mga makahirak na tao tanganing magkaakuha ning simpatya or makakuha ning pagkahirak sa ibang tao tanganing may pirang rason may magkapirang rason kung taano yung ginigibo. Minsan pansadiring intensyon, interest na magkaigoning dakol na followers. Minsan ginigibo mo ninda ini tanganing tanganing makalikom ning kwarta na kung saan kinukupitan nila. Di ba? So, ika parang Linus, base duman sa explanation, kasi halin ni duman sa research na, may may nahiling ka bang mga content creators na ganyan? Actually, ngunyan baga, may na yan masyado ngunyan, pero si sabihin ta na lang 5 years Irani mo mic ago. mo sa imo. Ay, kadto 5 years ago mga araw kayan, masasabi mong patok na patok yan kasi ito bagang araw mo tong huna itong as viewer maano ka na ay maray pa man yan ni si nagtatabang. Nakatabang, yeah. Pero nagtatabang talaga. Kunyari sabihin tanan lang ni nagtatabang utob sa buot. Pero udok araw kayan pero day kaya ninda aram si side na binidyohan mo ito na itong sarong taong tinatabangan mo pero on the other side nagkikita ka. Yeah. Yes. Kakakitaan mo lang to itong taong to. Etong garo-aro lang kaya niyan. Ang niluwas mo dikit na kantidad lang. Pero Tapos ang balik mabalik sa sa'yo, imo, dakula. Oo. Kumbaga, konektado ning sa research sa Bon, sabi niya, imbes na makatabang, daita nakakaraot lugod. O kaya, bako man si interes kang si ibang tao ang pagtabang, kundi si pangsandiring interes ang pinapahalagahan. Kasi ang kasi diyan is kaya nga ni baga porn, 'di ba? Kadaklan, maski si paring Linus mahilig magdalan porn. Nakaka-addict Nakaka-addict. 'Di ba porn? Garo daw sa intas dangugoen ang talagang ang porn is garo something na nagtatao sa imo ning interest. Uh-huh. Yeah. 'Di ba? Na ang mga tao na kapag nagdadala ning halimbawa sarong tao tinabangan, garo kung ika sarong viewers, garo ika sarong audience, ang maalaog tulos sa pag-iisip mo, ang maalaog tulos sa kukote mo is pagtabang. Iyo. 'Di ba? Kasi tinabangan Itulos ang nahihiling mong karahayan. Pero without knowing, data minsan nahapot na nagtabang. 'Di ba? So, aro kayo nang ididig intayan ko niya na aldaw kung kumbaga para sa mga kanatong natics garo tatawan mi ka mo ning idea na isipon or siguro haputon nindo sa diri nindo kung ang mga iniidolo ba talaga nindo ay talagang legit na tataong magtabang o baka ginagamit lang ang sa indong or ginagamit lang ang social media para sa indang pansadiring interest. So, kumbaga, mataokit ng mga sinyales. Oo. Para duman sa mga taong nagigibong content ng poverty porn na dahil na palang aram na poverty porn na palang ginigibo ninda. Oo. O kumbaga aram man ninda talagang tigagatasan lang ninda si mga follower ninda. So through this podcast ipapahiling mo sa Indo sa akin ipapadawag mo sa Indo kung ano talaga. Oo. Base duman sa mga nakuatang nahihiling, nahihiling ta. Yeah, saka na research ta. Ikaw paring El, may nahiling ka na video. Iyo. Sabihin ta na lang, day ko mabalik sa itong kanto pa. Singunyan-ngunyan na lang, ito bagang siya, kunyari, mapanggap siya na arugani, na naghahagad tabang. Wait lang. Ano lang niya, ang ginigibo niya is, nagsusuolot siya ning garo makahirako na bado. Tapos, nagpahagad siya ning tabang. Pero ang hinagad niya ng tabang, itong pobre man. Nagpipili lang siya. Gusto niya ang magtabang sa iya, pobre man. Tapos, pag once na tinabangan na siya kato, duman na niya i-reveal lang sa diri niya na bako siyang araw kayan. Tapos, duman na duman mailing mo na tatabangan talaga siya. As in, uy, wow. Daw ako kato. Masasabi ko, wow, maray pa maning tao na ni tinatabangan ning pero daw ka to kang 'di ba naging content creator man ako daw ako to gusto kong laugon yan
Oo, gusto mong logo na itong... Pero di ko pa aram ang word na poverty porn dati. Ang aram ko lang na ining taon na ni philanthropist or Yes, the term, yun ang term philanthropist. Oo. Na ini, gusto niya magtabang, nagigibyo lang siyang video for, para magtubod ang mga tao. Nagaro-aro ka yan. May proof lang siya na nagtatabang siya. Ito ang explanation niya. Proof? Kaya siya proof na nagtatabang siya. Nagigibo lang siyang video para proof na nagtatabang siya. Pero kapot, ano sinishare? Yan na nga ni. Kasi, di ba ugo pa yan si like, comment, and share para matabangan may nagagibong argan na, din nito paglingawan, i-like, comment, share, subscribe, Ito para mas Gcash. matabangan ta pa ni. Pag ining video na ni, ang kinita ka ni ngaya, itatao ka ni sa iya. Yeah. Ikaw, Pwede. Ikaw, Christine, may na Risa na content creators. Ako. Kadakol sila na sa Bicol. Oo, kadakol. Kaso mo kung magbangaran, baka maano kita. Ikaw sa Bicol. Ikaw sa Bicol ng mga content creators na ang ginigibo, pinapalawas ninda. Ang pati kasi ninda, garo bilang pobre, or bilang sarong tao, gusto mong nahiling na itong may superhero kasi nagluluwas sa istorya kan sarong dahil sa iya na poverty porn dahil sa iya naggaan ang buhay or dahil sa iya natauan ning pagkakan si pobre, di ba? Ang sarong mga bagay ito, sabi nga ni paring Linus, ito nga ning ning makahirak. Ang iba man diyan may ginigibo na itong itong nasakit, itong nawaran niya ng gasolina. Nawaran niya ng gasolina, tapos naghahagad niya ng tabang, mahagad niya ng 20 or whatsoever. Tapos pag tinawan niya siya, tabangan mo. Tatabangan niya in return. Sabi niya, di naman po ako nangangailangan ng pera. Ano lang to, social experiment. Yan, bagang Yan. Social experiment, and then the other side, tatawan na ninda ng kwarta or whatsoever. So magayunan para dalanan ang mga araw kayo na bagay. Di ba? Para maaraman ng tao. Di ba? But on the other side is, ang apot dyan is, igwa ba dyan ning igwa ba dyan yung consent na, pwede po bang i-post po ini? Sa positibo, sa negatibo. Sa negatibo. Saka ang sarap pa kasi, ang sarap pa kasi di ba sa poverty porn is, mahiling talaga nindo, itong sabi nga ni paring Linus, ini-encourage ang tao na mag-follow, likes, and subscribe. Tanong ko nagigibo ng araw ko yan kung ang purpose mo ni pagtabang. Di ba? Kasi inang one thing na hinahapot ko sa sadiri ko. Baka kasi pang sadiri mo lang interest para mag-grow ang page mo. Kasi araw kayo ni duman sa mga nagdadaralan sa sa mga nagdadangog, ini ang duman, ini ang pagkaintindi ko duman. Magtabang man sinda, sabi yung tanang, ining sarang videong ini para duman niya sa tao. Kung ano malilikom digdig, kung ano mga kwarta makukuha ni digdig, para niya duman sa taong tatabangan ta. Nag-subscribe? Ang subscriber day naman mabawas eh. 'Di ba? Talagang talagang pag nag-subscribe ka na diyan, kung dai mo nahiling talaga si real meaning kang ginigibo niya, dai ka unsubscribe. Yeah. So, ang ginigibo ka yan, dawa sabi yung tanang si video na to para duman sa tinabangan niya. Ang mga masunod na video, dawa magibo lang siya diyan ng simpleng video. Ang views nindo, nagtao ka man ng kwarta duman sa tao. Paano kung sabihin kang si content creator, nag-aaral ako kanita para at least maserbahan ko pa ang mga tao. Like for example sa general, si Tulfo. Oo. 'Di ba ang niya, mga kasaraditan, si mga mahihirap, si mga arugan ni tinatarabangan niya. Pero itong nakukuha niya sa views, ang ginigibo niya, tinatabang niya din sa tao. Like for example, pagbayad sa attorney, pagbayad sa malimbawa, 'di ba mayroon silang mga pa-surprise, tapos pa-negosyo package, tapos pang-puhunan. O kumaga, paano kung araw ka nang sabihin kang content creator, masasabi pa ba siyang poverty porn yan? Pwede ka siyang masabing poverty porn kasi inot sa gabos is in-emphasize mo si kamugtakan kang tao. 'Di ba? Ang nagduduman kay Tulpo, baka man siyang poverty minsan eh.
Duman naghahagad ning tabang na ini si agum ko ngayon niloko ako kay pon ko ning tabang. Pero dahil mga kapos na content niya, arog lang kato. Pero may poverty pa rin. May poverty porn pa rin siyang ginigibo. Kasi mayo nga ning, mayo nga ning sa, kamugtakan. Ikahaputon ko, pobre ka. Panagluwas ka sa camera, panagluwas ka sa video, tatawan ka ning kwarta. Matugot ka iyo dae. Kung pobre. Iyo. Di ba, syempre, garo kapit tapatalim ka naman kasi pobre ka eh. Di, lalanokon mo na lang ang ang pride. Pride. Di ba? Kasi, kwartahan na yun, madai ka pa. Iyo. Saro na yun sa number 1 tang negatibo. Si dehumanization. Oo. Na inaapod. So, ang ibig sabihin ka yan? Ang sa dehumanization kay ini yung sinasabi na itong, garo, hinahalian mo ning dignidad si sarong tao. Di ba? Arugang sarong example is that, pobre na nga ni, pinahiling mo pa duman sa istorya mo. 'Di ba? Pinahiling mo pa na mas na pobre talaga sinda. Na minsan nga makahirapan siyang maray. Ayo, 'di ba? Iyo. Minsan nga din ninda aram na may camera pa. So mayong, kumbaga, ini masasabi mo na poverty po na di na naghahagad ng consent duman sa taong tatabangan. Sa dehumanization is talagang itong So dignidad kang tao na pagiging mahirap. Siyempre mahirap ka na nga ni, tapos 'di ba? Siyempre igwa ka pa rin ng dignidad. Oo. Na makulugon sa ipamaras mo sa gabos sa tao na ako naghihirak. Ikael, ka? Sa hiling mo, kung maging pobre ka, magiging proud ka na pobre ka? Dai. Iyo, isa pa na mapaproud, diba? Masusupog ako pero tapos ginibo pa akong content. Oo. Kasi mas makulog yan. Pero kung ako, kunyari talaga, itong pobre talagang maray. Iyo. Kapit na sa patalim. Pinailingan ako, bayaran ta nga ngaya 5,000. Paano ka lang ngaya, magpailing ka lang ngaya sa video. Siyempre, matugot na ako, 5,000 na yan. Sarong aldaw. Yes. So yun nga ito, yun na sa ng poverty porn na negatibo. Sa isipin mo halimbawa, sabi nga initin ka to, na minsan may mga kino-content sinda na kung saan ang ama garo nasusupog. Yan. Kasi di ba isipin mo, halimbawa bilang lalaki, tapos ang naging content ninda si agum na babae. So, since halimbawa, agum na babae, nagpa-interview na kami ngaya po, pubriho na kami, mga kaming nangakan ngaya, si agum ngaya, araw ka inyan, trabaho, para padyak lang. Kung ikalalaki, haputunta ka, sinabi kayan sa imo kang agumo, o sinabi kang agumo sa publiko na araw kayan, matatamaan ba ang pride mo bilang sarong lalaki? Oo. Yo. Termina. Di ba? Itang garo makasupugan. Putik yan, kalalaki kong tao, huga ko na ko. Di ba? Na actually mayroon kayan kayan saro-saro halimbawa sa albay na siya, si babae siguro may 12 ata sinda na aki, 16. Tapos si lalaki mayong masyadong trabaho. Kasi yun to sinabi kan si babae. Hindi nagluwas sa content, is kaya nagdadalan sa content. Okay? Kung kaya nagdadalan sa content, halimbawa tao ka, buri may dosing aki. May hayop ka. Diba may dosing aki? Tapos si Agum si mayong trabahong maray. Paano pinapakan sa mga aki? Di nagluwas-lugod si lalaki para kito lang. Di ba? Yun ang gibo niya. Para kado lang. Yun lang gibo niya. So sa hiling mo, okay ba ang paggibo ng content na to? Di ba? Pero pangit. Oo. Pero diba, tinawan mo ng consent, mayos magiginibo. Ginusto kang sila tao. May question ako. May question muna ako. Pag ba ang super sikat, ikumpara ta daw ni, pag ang super sikat na vlogger or content creator nagtabang versus itong sadit lang na small time na content creator nagtabang, paano pag sa small time, mas big deal lang poverty porn. Pero pag duman sa mas sikat, talagang para sa indatabang na talaga to. Ito kasi garo nag-create na kasi ng image na tao. Garo ka man lang naggibo ka na ng army. Garo BTS army. Nagibo ka na ng charity. Ning garo ibang army. Halimbawa mga BBM supporters na anything nagibo ni BBM, daw poverty porn na siya. Susuportahan mo siya. Kasi na siya, dakula na siya. Kasi dakula na siya 'di ba? Pero duman sa mga nagpupuroon pa sana ang hapot duman.
Ano to ka ng nakipag-connect sa ibang, halangkaw. Oo. Which is inangan ini ang sarong negatibo diyan is garo manipulation. Yan, pangaduwang. Di ba? So, Negatibo. Manipulasyon. Ini pwedeng maging bakong obheto kundi sarong manipulasyon kang sarong content creator para magtaong impresyon or emosyon o scripted na o nagpandaraya. oo. Ayo. Ini palan, hapot pa ni. So, daw sabihin pa kang content creator na or daw magsabihon and luwag-luwa siya ng resibo na kung anong kitaon kaning video natin mapapaduman sa is considered as poverty porn. In a way. Kasi ang sarong nabasa ko kasing Daw sabihin ta nang may siya proof na si Gabus mayon siyang kikitaon. Si kikitaon lang kang video, ang Gabus na to mapapaduman sa sa Pero ginamit niya si poverty. Picture niya. Ang sarong kasing explanation, ang sarong definition kang poverty porn is emphasizing the situation. Oo. Si kahirapan kang sarong tao. Na which is na pag-ulayin ta at chan, si mga senyales na kung taano nagiging poverty porn. Kasi araw kayo ni, halimbawa kung ang kikitaon niya sa video na to, itinabang niya duman sa sa kinontent niya. Anong binakal niya? Ano bang itinabang niya? Anong itinabang niya? Baka ang itinabang niya is for the meantime lang. Oo. Dahil niya man change sa situation kang taong ito. Na dahil man niya garo siguro niluwas na, tawan ta kaning trabaho, tawan ta kaning negosyo, arog po kayo ni, papaklasihon ta ka, tanganing arog kayo ni, magbago ang pananaw mo sa buhay. Tinawan lang siya ng pagkakan. Tinawan lang ng pagkakan. Di ba? Sarong simana man. Sarong sakong bagas, sarong kayan. And then after perang bulan na, halimbawa, may naling ka sa mga content creators na tinawan ng negosyo, sari-sari store na negosyo. Ay, maganyan. Magayon nga niyan. Pero kung tatawan mo siya ng sari-sari store lang without teaching them kung paano mapapalago ang sari-sari store, baka pag abot kang panahon, mayo na si sari-sari store, pobre pananggad sinda. Yeah. Kasi minsan, di ba, the only reason kung taano pobre sinda is kakulangan nin edukasyon. Kakulangan nin pagkaaram. So, araw kinain ang sarong bagay na hihiling ko. Oh, yeah. Pwede magbanggit ng sarong programa? Sige daw. To kunyari itong si Itbulaga dati na sugod bahay. Tinawan mo ning 'di ba, sari-sari store or something. So, ito, mayo tong de duman kung tinabangan bang magtaon ning kaaraman sa pag ning sari-sari Pagtinda, store. oo. So ito considered as poverty porn. Yes, it's considered as poverty porn. Kasi ginagamit Kasi nila diba, itong mismong segment na ito para at least magkaigon sila ng mga sponsor. 'Di ba? Kasi ang mga tinatarauman nila sponsors, 'di ba? Sponsors. Hali sa sponsor ninda. Tapos isipon nindo, pag nakawasin na ng sponsors, nagtaas si views ninda. Kasi di ba may ratings indang tina-target. Which is, sinda. Itong poverty porn, di ba na ang mga tao mahilig sinda magparadala ng mga arukoy na sitwasyon. Si Willie, di ba? Si Wawawin. Willie Rebellion. Yan. Di ba? 5,000 pesos. Bigyan ng jacket. Bigyan ng jacket yan. Si diba? nanay. Bigyan ng dagdagan CD. ko na yan, nay. Saka, 10,000. lingon mo, kung i-obserbaran mo, gabos na nagko-content or kumbaga TV man yan or whatsoever, na ang ninda is poverty porn. 'Di ba? Puro mayaman, nagyayaraman. Puro ba sila nag-iiraman? Mahiling mo, 'di ba? Si tinabangan ninda, nagpopobre pa. Hindi mo si Willie, katakulon bagang may Ferrari, may sadiring sasakyan. Yate, Katakulon. Nang dahil sa trabaho lang niya. Kung talagang si siya. Halang, grabe ng, bang ngunyan, bistado ho na siya na maray. Si nga, di ba, sa Biblia baga, itong sinabi, dahil masa diba, na itong, kung gusto mo ngayon magtabang, ito bagang walatan mo ngayang gabos, itaon mo ngayang gabos, din magsunod ka sa kuya. Kung maray talagang, maray talaga ang sa imong intensyon na magtabang. Di ba? Kasi, ang tinaw mo na si liver mo, si puso, si organs mo, gabos. Oo. Yan talagang pagtabang. So, isipon mo, ang sarong paagi kasi, ilanggan mo, ang nagiging image lugod ka mga Filipino is talagang grabe ang Pakasakitan. Di ba? Ang paghiling ka mga tao sa Pilipinas, saro na lang itong pinost mo baga tungkol sa parauma. Oo.
Dahil duman sa sarong content creator na grabe ang mga parauma pag sinabing parauma, sabi tangan baga kadto sa satuyang content baga kadto. Ay sa tuyang sarong episode na pag parauma sa Pilipinas mahirap. Mahirap. Pero ang parauma digdi sa US mayaman. See? Ang sarap kasing nahiling ko duman sa sa sitwasyon na ito. Ganito ang sinabi niya na itong content creator content creator na ang focus lang is poverty porn. Is poverty porn or ang intention na lang is kumita. Ano ang ginibo niya? Na in-interview niya na si Sarong Parauma na tay masakit, mahirap po pala ang buhay ng isang magsasaka na ganito, nahihirap na kayo. Tapos inistorya naman si tatay kung anong kamugtakan ninda, kung taano nagkukulang-kulang sinda sa sa buhay. Tapos ang ginibo katong kung ikaw nagdadalan kadto, garapo man na maging parauma. Kasi kung ako maging parauma, magiging arog niya ako. Di ba? Tama. Lang pala, so dikit lang talaga so oportunidad na naitatao sa mga parauma. Kaya masasabing masakit mag-uma. Oo. Kaso igwa pa man ko ning ikararahay sa pag-uma. Kaso so itong content creator iba sa ipapahiling niya sa tao. Oo. Tama. So ina nga ni as bilang content creator and influencer, may influensyahan mo si mga nagdadaralan sa imo. Kaya di ba minsan magayon di ko lang aram. I just don't understand. Siguro pag pinadagos ta pa ni kada ako pa kitang madidigin. Saro na nga yan sa itong sabi tang negatibo, yan manipulasyon o itong pagsabi na nga ning scripted, di ba? Tapos itong nga sabi ni Linus na minsan binabayaran ng 5,000 para magluwas ka lang ngayon digdi sa Nangyayari yan eh. Yan, nagiging scripted na. Nangyayari yan. Saka ang saro pa dyan, itong sa mga negatibo is dependensya. Garo nagiging dependent na ang tao duman sa may mga kaya na sinda tawan. Na imbis na ay buray asikasuhon ta ang buhay taning dai na kita maging pobre dai ara mo nangyayari bukas palad na sinda garo ilingon mo it's very true na kapag nahiling an sa imong page na garo nag-aara asenso ka na even content creators na nakaka-experience ka ini may mahihiling sa imo dyan, may ma-message na pwede po akong humingi ng tulong kasi araw ka ini. Si Aki ko mga araw ka yan. So ngunyan, nangyayari yan. Nangyayari niyan. Nangyayari niyan sa taga Bicol na kung saan hinagadan kami ng tabang. Diba? So ngunyan, since sabi nga ni Baga, ang taga Bicol, ang intention may is magtabang, bako ning kwarta. Magtabang kami ng idea, ng kaaraman. Magbukas ng kaisipan mo. Magbukas ng kaisipan mo, tanganing maging mapamari ang buhay mo. Diba? Kasi talaga minsan nagiging dependent na lang si mga tao na imbes na maghanap ng trabaho, maghanap ng mapagkakaabalahan ng negosyo, kasi iniisip nila ay may politiko man na matabang sa samuya. Kadakol kayo sa Pilipinas actually, ang pinaka number 1 talaga na negatibo para sa sakuya, yan inaaputang dependensya o nagiging dependent ang sarong tao sa mga taong nagtatabang sa inda. Bako lang yan sa mga nagtatabang. For example, na lang, porpis. Oo. Kadaklan sa mga tao na ang iba may bisado ako na naghahalat na lang talaga na magkubra sa mga aruken, mga government program. Wow. Dahil na nagtatrabaho. Sige lang ang kuya patukaw-tukaw and whatsoever. Para lang, kumbaga, yun si ay, may maabot man sa tuya. Halatunta na lang. Tapos pag nag-abot na, pababayad mo lang pala ning utang mo. So, very very makulog sa payo, makulog din sa kaisipan na arog palan kani ang nangyayari sa satuya. Kapag tinawan mo ang sarong tao na aram ninda na may makukuahan sinda, madependent na lang yan sa imo. Like for example sa mga OFW OFW. 'Di ba? Kadaklan sa pamilya ta nagiging dependent sa satuya kasi nga tinatawan ta na lang ng mayo na sinda ning oras para magtrabaho. May na siya initiative na palaguon ko ang kwartang ini kasi makasupog na sige ko man lang asa. Iyan. 'Di ba? So, diba, magkaigo ko tang inisyatibo na para at least, dapat ako. Garo gusto mong, taon mo kung araw ka ng kwarta, papalagoon ko ni. Bako, taon mong kwarta sa sunod naman, mahagad naman ako sunain sa imo. Oo. Ay, may nagtatao man sana eh. Oo. Diba? So, yan ang pinaka-numero unong, negatibo. Sakang sang saropang ang saropang negatibo diyan kang sarong poverty porn is Linus itong stereotyping. Ito ang sabi ko man isubago na ang paghiling kan tao sa satuya bilang sarong Pilipino. Ipos na.
Di ba? Nanaw ko sa sarong episode kang Cool Pals. Sabi ninda, tangina ang hirap ng Pilipinas. Bakit pumupunta dito yung mga malalaking artista para mag-concert? Kasi para kumita ng pera. Pero grabe talaga, di ba? Yung na Coldplay ba yun? Grabe. Nag-herap na pero nakakabili pa ng ticket. Oo. Di ba? Totoo yan. Nag-herap na may Louis Vuitton. Oo. Yeah. Kaya yun ang inang sinasabi tayo na, well, di ko lang aram. Kasi ngunyan kasing sa panahon is madali una ang access ng mga tao sa mga content. Sa mga nagkakadaralan ninda. And then on the other side, the more views, the more money. Yeah. Diba? The more followers. Ang tao din kasi masyado ng materialistic. Kaya, yan. Tas ini pa saro sa sinabi ni Tin Subago na itong naghahalat na lang ning grasya. Itong sa Wawawi, ini konektado man ni sa Facebook ng mga gurang. Kasi ang Wawawin dati, ugayan si programa sinda na ite-text mo, ma-text ka ning name, address, tas kung pirang taon ka na, pag nabunot ka, manggagana ka ning 5,000, di ba? Isi-send mo lang yan, kunyari, may thread yan ning ma-comment ka lang. Itong nagla-live ba kasi si Willie? Which is, ibang nangyayari. Ang nangyayari, masending araw ka to, tas sa baba, may mensahe na, ay, mahirap lang po kami, ganito. Oo, di ba? Yes. Sabi ko, ba kumayan ang hinahagad kang Wawawin. Ang hinahagad lang ninda, pangaran, number mo. Pangaran, number mo, kung saan Gcash ka mo. naka-star, again. Diba? Ito May papakahirak sinda para lang sinda ang mapili. Uso sa Pilipinas. Itong magpakahirak na para tabangan. Oo. Di ba para sa kuya, ang taong nagmamakahirak para sa nakahirakan, garo nagiging proud ka sa sadiri mo na pobre ka. Garo dinidegrade mo ang pagkatao mo. Garo dinidegrade mo ang sadiri mo. Minsan may mga tao siguro ngunya na madangog sa satuya. Tano man po nito pinag-uulayan, hindi yan. Maringani po sinda nakakatabang. Nakakatabang ani. Pero ang hapot dyan, nabago daw ninda ang pananaw ng taong ito. Di ba? Kasi, ang nahihiling ko kasi duman sa mga poverty porn is, garo, tinatapalan lang. Garo sabi ko nga iba kasubago is band-aid solution lang. Na, garo, papaugmahon ka lang for the meantime. Pero, on the other side, garo dai ka man na ihali sa sitwasyon mo. Yes. Garo, ka na lang. Garo, po dyan, garo, ginamit ka lang. Di ba? Tapos ang hiling ka, kaya isipon mo, may mga politiko na nagdudulok sa international, sponsorship. Na halimbawa, after kang bagyo. Di ba? Natarabangan ang mga pobre. Di ba? Kung ikasarong politiko, may kaisipan ka na every time na nangyayari sa lugar nindo, pag binabagyo nagkakaraot ang tao, tano dahil ka mag-ibo ng housing project na kung saan konkreto, pusog. Di ba? Na pag-abot kang panahon, dahil sila masakitan. Saro sa proud ako. Proud talaga ako. Proud ako sa masasabi kong dapat ang panalmingan kang sarong gustong maging content creator or whatsoever or a group of people. Itong sa kakamping, yung Angat Buhay. Ni Lenny Robredo na Angat Buhay. Iyan ang masasabi ko magayon ng pagtabang. Kasi day mo sinda mahihilingan na itoong may manipulasyon or may mga picture ning mga tinatarabangan ninda. Ang ginigibo ninda, kung mahiling mo sa page ninda, mga picture kang mga volunteers. Oo. And activities na igwasinda. Tapos, bako lang si pagtabang na true kwarta. No. Araw nga na kayo, nagtataosin na kaaraman, di ba? Yes. Kaaraman, yes, knowledge. Yes, nagtataosin na ng knowledge. Yan. Tapos, nagigibusin na ng mga harong. Harong. Di ba? Na para sa pangmarahayan talaga kang kadakla na tao. Pakulang sarong individual. Kaya nahiling baga, maririsa mo, garo dikiton lang ang nagsusubaybay, garo dikit lang ang
gusto Arang, oo. o nagkakagusto, dikit lang nagsishare ka mga post ninda. Kasi mga sinahiling itong tigtatao talaga na na kwarta, na Oo. tigtatao Tama. na itong demang kami ken tinatabangan na demang kami ken pinapakakan or whatsoever. Pero Yan. to ang legit na dapat Kung tinatabangan sa talaga. dahil sinda interesado kasi mayo sidang nailing na, ay, bako man kwarta tinatao digdi. Kaaraman Oo. naman lang. Yes. Which Ang gusto is- kaya kang tao is instant, madali na makuha. Yan. Yun, sige, na ko talaga narisa ko lang. Isipon nindo, hilingan nindo, mag-visit ka mo kung may time ka mo. I-visit nindo ang Angat Buhay Project or itong Angat Buhay na, Inc baka to, di ba? The group. Inc na sinda, incorporated na sinda. Uh-huh. Na kung saan, ang pinupost ninda, si mga volunteers, si mga sponsors. Sa activities ninda. Oo, Yan. activities ninda. Dahil sinda nagpo-post katong tao, ganito bagang nag-aabot ning plastic Oo, sa kwarta or tao. whatsoever. Oh, di nila pinipicturean yan. Ang hiniling lang ninda itong group picture na mga volunteers. Kaya masiramon garo kung halimbawa ikasarong sponsors din. Garo magayunan, duwan mo na lang itao. Garo very legit ang sa indang pagtabang sa tao. Oo, yan kay mga charity. Di ba? Charity Tama. event, mga group of Ayan ang mas maginatabangan kaysa itong sarong tao lang tapos, di ba? Ang tinabangan mo pero ang mas tinabangan ika. Mhm. Yeah. Ayan. Tapos ang sarap pa sa mga negatibo kang poverty porn is garo ito bagang nawawara na si privacy kan sarong tao. Invasion of privacy. Oo, invasion of privacy kasi isipon mo minsan nag-share baga sa social media na itong daing mo na pinaaram. Pinaaram mo Sa kung tao. si isa ang pangaran niya, sa insa naka-star. Malay mo, tinawan mo ng 10,000. Pagkabanggi, may nakahiling sa inda na tinawan pa lang ka mo 10,000, dinumanan ka mo sa harong nindo, diltigba ka. Grabe. Di ba? Saka minsan papahilingon pa. Ang ko sa ninda, may mga tao na dahil nakakaintindi ang poverty porn. Minsan sabi ninda, biniblur mi man po ang mukha kan tao. Ayo. Biniblur mi man po, dahil man po pinapahiling ang mukha kan tao. Pero Pagkakitaan mo pa rin eh. nakakaputang ina. Pinagkakakitaan mo pa rin eh. Sabi kasi, di ba, the moment magibo ka ng istorya para sa mga pobre, ipaluwas mo na nagtatabang sa pobre, dawa da mo ipahiling ang mukha mo. Ano pa rin yan? Poverty porn pa nang ganyan. Yup. Di ba? Yeah. Pero, give us a benefit of the doubt. Duman sa mga, siguro, may mga legit man din na arog kayan, na talagang di nagkukuha. Tapos talaga Yeah. itong nakukuha nila sa YouTube is tiglalaan na sa sarong bangko, na di nila tighihiro. Hilimunta, kung ito talaga. Eh, hapot duman, kung gusto talaga nito magtabang, taano dai ka mo nakikipag-coordinate with the local government or halimbawa kung saro ka mong NGO, ito baga nagigibo baga ng mga charity program. Tano, kung gusto nito magtabang, dai mo itaw duman ng kwarta para mas dakul ang natatabangan, bako lang itong certain na tao. Malay mo, sinda, may Baka- nagkahalat lang. Baka Mag-ibang na kayo sa diring palitaw na NGO. sindang kwarta, matabangan ninda itong mga opisyal. Yan, Ayaw. kasi may corruption pa. Uy, dahil may problema din kasi. Garo minsan mental health issue din kan sarong tao. Ni minsan gusto ninda magmuka. Garo may pagka-narcissistic din. Na itong gusto ninda maghiling sa mukha ninda na maraisin ng tao. Yeah. Di ba? Yan. May nahiling ako duman one time, sinolisitan ako nin sarong pamilya. Itong sinasabi nindang outreach program of family, sabihin ta ng family Toriano or family Fajardo. Di ba? Okay siya. It's good. Di ba? But the thing is, paano kay puhan mo pa siyang i-post sa social media? Paano kay puhan mo pa maghanap ng mga sponsors? Eh di kung dai mo kaya na magtabang or dai mo kayang i-sustain ang sa imong charity program, taano dai mo na lang itao ang resources mo duman sa dakulang group. Dai kasi ang gusto kasi ninda is that nagiging mahamot ang sa indang mga apelido, which is arog kang ginigibo kang ibang mga politiko. Poverty porn pa rin. Di ba? Poverty porn ang ginigibo, si mga plastic lalaag ang sa indang mga pangaran. So, yun na yun, sasaro sa mga sinyales na Oo. poverty porn na palan po ang sa indong ginigibo. Which is yun na nga nini. Pag-ulayin ta,
ano ba ang mga signs, 'di ba? Kasi for sure, si Linus ngunyan maaraman mo na dahil sa pinag-ulayan ta, maaraman mo na kung ano ba talaga ang sinyalis. Yun na to sinabi mo, pinakainot. Itong kawaran ni pakikipag-kolaborar sa komunidad. Yun na to number 1 mo sinabi. Na pangalawa, pagpapahiling nin makahirak na ladawan o pagbilog nin istorya. Sinabi mo yan. din. Sa mga documentation, kadtong panahon nangyayari yan kasi papailing mo itong malnourished na aki na may mga langaw-langaw, arog kayan, baga itong actually naging controversial si Slumdog Millionaire kang 2008. 2008. Kasi pinailing kaya duman sa video ang poverty kang India. Which is mailing mo man talaga duman. So, kaya sa ibang bansa, ban si Slumdog Millionaire na movie. Di ba even though maging nga ng storya ka to, no? Maging ng storya ka to. Magaling siya eh. Pero, naipailing mo si si poverty kang kang lugar. Ikang lugar. So, pero at least that's in the proud. Kaya siguro ay hali. That's in the proud na ipapahiling mo sa tao na kami. Na pulubi kami. Which is dapat nga diba? Na mangyari sa mga tao na dapat don't share it to anybody. If you want to help me, tano kay puan mong i-video, tano kay puan mong i-picture. Yeah. 'Di ba? Minsan nga 'di ba yan. Ang gigibuhon kay L, nagigibo ning outreach program si mga politiko minsan. Tapos may mga photographer yan. Ang gigibuhon nila is hanapon nindo si Muo na aki. Yeah. Tapos gibuhon nindo, picturean nindo na tinatauan nindo ning pagkakan. Yung pagkakaning chinelas. Tanong kay puhan mo pa to for documentation? Halat lang. Ano sabi mo? Pagkakaning chinelas. Hindi mo mapakakanong chinelas mo. Hindi, tinatawag ng chinelas o tinatawag ng rated K? Gamit. Diba? Kaya palugod, ang image kang Pilipinas sa ibang bansa, pobre. So, si rated K, poverty porn man siya. Poverty porn din man. Oo, poverty porn din. Gabos na lang. Ini pa, may asaro lang ako. Ini lang, sarong halpot na lang. Si di ba si Mr. Beast? Okay, pero dahil siya nagpapailing ning poverty. Nagtatabang siya, pero ang mga tinatabangan niya kaya mga subscribers niya. Pero ang tabang niya may challenge. Para diba? Is it considered as poverty porn? Pagman poverty ang tigpapailing ni diba? Yung pero pag naghalungkat ka na kang buhay kang sarong tao, hinalungkat mo na, nag-istorya na ning buhay, itong sarong tao, itong si contestant mismo, nag-istorya na ning buhay, na sa lang to. Siguro si background. Baka background na rin kasi to. Kasi ang alam ko si Mr. Beast talagang di man siya masyado sa poverty. Tapos kapag nagtabang talaga siya, like for example, group. Tinawan niya bagang mata, bagong mata, si dakol na tao. Tapos nagpa-Pilipinas pa baga siya, di ba? Oo. Si mga nagpa-Africa, ito naglag ng mga tubig. Oo. Pero ginibo niya to, tapos na. Oo. Di ba? So, bagay. So may mga may mga bagay na pwede mo rin i-consider na poverty porn. Kasi minsan talaga kasi nagruluwas na lang 'Di ba? Saro pa sa mga sinyalis na is lack of context, which is kakulangan ng konteksto sa pagtaonin kumpletong istorya. Iyon na nga si sinasabi. Pero saro pa, wait lang, si Mr. Beast mayaman talaga. Pero kadakman din sa Pilipinas, lalo na sa Bicolan dyan, may mga nagtatarabang. Nangalit kaipuhan man ng tabangan. Oo. Actually, si Mr. Beast bako siyang mayaman, sabi niya. Kasi gabos na kinikita niya tigtatao niya. Tinatao niya. Aram nindo na, di ko alam kung aram nindo pero may siya, sarong YouTube, channel lang, pangaran is Beast Philanthropy. Duman sa Beast Philanthropy, kada subscribe mo $1 ang inilalag ninda. So, tapos, duman, mailing mo na nagtatabang sindaw. Pero bakong terms of money, siya, as in, relief goods sa gabos. Consider as poverty porn to? Yes, it is. Oo. Kasi, dalaga din do. Bang ginigibo lang kasi is band-aid solution lang din Oo. Pero, ang kasi ang sabi ko nga sa imo, taon mong kaaraman ang tao. Ito may sinasabi nga ni Bagasitin
Itong ano baga, na tawan mo ning ano. Sa last ko to. Sa last mo to. Sige, atsana lang Save to. ko nga ni. Pero ina nga nito. Pero itong sinasabi ko sa inyo ning lack of context, itong kakulangan ng konteksto ang storya, na baka dahil manindo pinapahiling si story talaga kung taano sinda nagiging pobre. Kasi minsan, may mga content na dahil sa nagiging poverty porn, kumbaga, kung ini-explain ninda kung taano sinda naging pobre. Yan. Kumbaga, nagtatao sinda ng awareness sa tao na dapat dainin gibuhon. I would really want na mahiling talaga sa sarong content creator na kapag sinabi sa, arog po kayo ni. Kung arog kayo ng ginibo nindod, baka pwedeng maging arog ka muna ni kuya. Ngunyan, hapoton ko. Kung magtaram kang arog ka to, matugot daw si tao. Yes. Na i-share Ilag mo siya, ang storya. Siyempre, dae. Diba? Kasi ang magmuka sa iya na siya makahirakon. Yun yung lack of context mo na. Si lack of context na. Yeah. Diba? Kasi minsan baka ang ginigibo mo, pinapaluwas mo lang talaga nakahirak si tao. Which is ang pag-aabuso mo na ng emosyon. which is that's the thing. Saro pa sa mga sinyalis. Pero inaabuso mo ang emosyon. Ang sarong tao. Oo. Yeah. Kasi syempre, aram mo na may may pangangaipo. Mm-mm. So, mo na, grab mo na sa opportunity. Siyempre, na masabing go na lang si itong, itong makahirak o itong mahirap. Di ba? Yes, oo. Sunod pa, ito nga si permitan tigsasabi, kakulangan ng solusyon. Duman sa context niya or duman sa content niya. Oo. So magtao ka sa kuya ining content creator na itong pwede siya ma-consider na poverty porn, pero the end of the time tinauan ning trabaho or tinauan ning kaaraman si tao para mabago ang buhay ninda. Sa Pilipinas. Ay, ako masyadong Siyempre, gusto ko itaon ning example, pero naniniwala kaya ako na hindi ba ako ng poverty porn. Sisay. Kong TV. Mm-hmm. Di ba ito nga di ba may nagduman sa compound na naghahagad ng tabang? Yung mapakasiyunda siya. Pero, ito kaya, inistoryan lang ninda, binidyo ninda for their sa private eyes only. Yeah. Oo. Pero then ito niluwa sa public, which is 2 thumbs up sa inda. Tapos, pag nagtatabang kaya sa talaga sinda, bakong money matters ang tiyatabang ninda. Pag nagtatabang sinda, as in, mayroong sindang iluluwas na, mayroong sindang itatao na kwarta ha. Sinda na mismo ang, kunyari, sarong babae duman na taga-Japan ba to? Pinauli ninda, gustong mag-uling Pinas, pero baka ito consider as poverty porn kasi sa Japan nagtatrabaho. Oo. Pero Tama binidyohan. ba? Pero, aram din, nagpa-vlog kaya sinda, actually, si babae man, si fans man lang rapo sa inda para magpa-picture. Which is nahagip lang during the vlog. Yeah. Itong mga nahagip lang during the vlog, itong Okay lang. by scenario, okay lang yan. Pero, pero kung Sige. halimbawa all the time, yun ang ginigibo mo, itong naghahanap ka talaga Ay. ng pobre para tabangan, Ayun. ito talagang poverty porn. Pero kung halimbawa itong during the vlogging session mo, may sarong tao na nagdulok sa imo na pwedeng hagadan mo ng tabang. Di ba? Itong mga biriglaan lang. Di ba? Itong nahagip lang kang camera mo during your vlog. Pwede pa itong i-consider na okay lang to, okay lang. Oo. Di ba? Pero dahil mo itong abutin mo. Bako siyang subject. Oo, bako siyang subject. Talaga. Ayo. Atas ini pa, ito pa sinabi kong about kunyari, ining video na ni, ang kikitaon kang video na ni, ang proceeds ka ni, mapapaduman ki Kuya Inday. Di ba si Kuya Inday, si ninda dati? Si caretaker sa Payamansion 1. Oo. Payamansion 2, sorry, Payamansion 2. Ito, considered as poverty porn? I would say yes. Kasi ginamit nila si storya eh. Ginamit nila si storya para makapaglikom ng pondo. For the sponsorship. Okay. Yeah. Oo, yes. So, yun ang mga kinaibahan. Kasi di ba sabi nga ni Sinyalis, di ba guro ginamit si emosyon or si itong sitwasyon ni Inday. Oo. Si sitwasyon. Kuya Inday. Yeah. Pero halimbawa, sabihin ta na nga ni, kung pinalawas ni Kong TV na siguro, taano ta sa tatabangan, ano ang kamugtakan ni Kuya Inday?
ano ang mapapasain? Anong gigibuho niya duman sa kwarta? Maadal ba siya? May sinabi. Yan. O dahil sinabi? Ito na ang magiging ano niya ko, back up niya para dahil siya maging poverty Oo, porn. para di magluwas siguro ng poverty porn. Hindi lang para sa sakuya. Yeah. Di ba? Pero duman sa mga nagdadalan, siguro dahil man yan inaabot ng mga pag-iisip, Pero, di ba magiging okay lang. Kung ilingon mo man ang video, nagpapatawa man lang Sinda. Tapos naging subject lang si Kuya Inday na siya garo ang subject sa duman sa vlog na to. Pero may man sinabing mahirap Sinda, nakaipa niya ng tabang. Poverty porn. Pero naugma lang siya kay Kuya Kumbaga, Inday. ang proceeds lang katong ano nito. Yan, si proceeds Oo. lang. Saka ano naman pati, Mapapalumat sa bistado ng pamilya. Maresikong. Saka Bistado ng baray. Kumbaga, may kaya naman na talaga siya. I think ini muna ha. Para sa ako, si Kong, aram na niya kung paano, likayan ang poverty porn na Kawato. content. Na sitwasyon. Yeah. Di ba? Sitwasyon. Itong, gusto niya magtabang na dai siya masasabihan na poverty porn Ang ginigibo niya. ang Yeah. ginigibo niya. Yeah. Diba? Kasi Feel ko di aram naman niya. yan ginigibo every time. Kung Oo, sinundan to ganyan. ni Kong na ginibo niya every time, I would consider poverty porn ang na ginigibo siya, niya. yeah. Di ba? Pero kung halimbawa ginibo lang ni Kong na para sa katuwaan lang, Oo. di ba? Naaro ka yan. Well, it depends kasi. Kasi minsan the moment na talagang in-exaggerate mo ang buhay kan sarong tao, will consider it poverty Saka kung gusto porn. mo talaga magtabang, just, magpangirat ka na lang. Tapos after kang Diba? magkakuha ka di, tao mo duman sa gusto mong tabangan. Na dahil mo kaipuhan na ipahiling Sinda. Mm-mm. Kasi So di ba- ano? Ini pa, ugo siyang ginibo ulit na video, pero mayo si subject. At the last of the video, sinabi niya na lang na ang video kani mapapaduman sa Avana Ministry. Ito bagang ninda? Charity organization. Nagsusupport Ayan, ka rin. baka May Pero organization. may subject. Which, sabi nga, di ba, kapag may napapaduman na organization, sabi ko That's sa imo, good. if you collaborate with the organization, it's fine. Kasi itong organization na to, they are designed to help. Yan. Di ba? Bako sinda itong nagpo-post sa social media para ipangalanda ka na sinda nagtatabang sa tao. This Yeah. organization are like kind of, garo sinda church organization. Yeah, Na halimbawa, di ba, naglilikom sinda ng kwarta, ang ginigibo ninda is nag-outreach program, and then minsan, nagpipicture sinda, pero nilalag lang ninda sa bulletin. Yeah. Di ba? Yun naman si kawaranin, pakikipagkolaborar sa komunidad. Si Kong, nakipagkolaborar siya. Oo. So, bako siyang poverty porn. May proceeds na padumanan. Yan. May proceed lang. Pero di niya pinahiling o paano niya tinao. Oo. Pinitsura niya ba, binidyohan niya ba, pasaro-saro. Kailingon mo, di ba? Kasi di ba, minsan good karma ang nangyayari. Na kapag ang Yes. gibo mo talagang Para sa marahay. para sa karahayan, nailing mo, nabalik man sa imo eh. Mm-mm. Di ba? Ilingon mo nganyan siya. Di ba? Garo, dakulo naman ang niya, ang following niya. Yeah. Di ba? Ilingon mo si Willie Rebillam eh. Ayun na. Yaon sa inangon niya ng kamugtakan niya. Di ba? Yaon sa inangon niya si Tulfo. Although, nagigibo pa siya ng mga video. Ay, si Tulpo, di ko man siya, may part siya ng poverty porn, may part man siya na bako. Oo. Kumbaga, depende sa content na igwa siya. Pero Sa nagkaka-subject kaya siya eh. Oo. Sa kailingon mo na lang si kamugtakan ka mga nag-contenting poverty porn. Kumusta kayang kamugtakan ninda mo niyan? Marangya na siguro ang buhay ninda. Ayun, may Actually, bistado ko nga dyan sa Bicol, may sasakyan na, may harong. Oo. Habo ko lang isa abi ang pangaran, pero, Okay. eh, Garo pala niyan, Arugani. Okay, I give you 10,000, kikita ko 100,000. 1 million. Garo, Yes, that's it. That's a 90,000 poverty si porn. tinubo ko sa pagtabang sa iyo. yeah, that's it. Which is ina nangyayari ko niyan. Hilingon mo gigibuhon taning sarong example ang politiko. Matabang, papahiling sa tao, nagtaoning bagas, nagtaoning relief, nagtaoning Hindi, ma. regalo. Ang return maging magkalaog sinda sa posisyon sa sunod na eleksyon. Oo. Yep. Hala, sakaling mga nasa politiko, mayayaman. Yeah, May mas mga kaya. Mas dakol pang kabig ninda kaysa sa Yeah. kaysa na itatabang ninda. Si mga halangkaw, si mga Yeah. So, Pero igwa man mga tao na ito talagang pang-serve ang tinatao. Pero mahiling mo talagang ang nasa middle lang sinda. so anong positibong kay ni? Anong positibong dara? Mm-mm.
siguro ang positibong dala kay ni for me is nagkakaigwa ng awareness. Kung ikasarong tao na hinihiling mo lang pagtabang, okay, it's fine. Pero kung di mo nahihiling si intensyon kan sarong tao, siguro kapatalan na yan for me. Yeah. Yes, di ba? Di ba? Kasi baka nahumaling ka lang na, ay, ini nagtatabang, ini. Yeah. Di ba? I-message ko daw, baka tabangan Eye-opener. ako. Eye-opener. Oo. Di ba? Kaya, ano sa mga ano mo? Ano pa, maging boses ng kasaraditan. Oh, yes. Oh, halimbawa ako. Natao ka ng awareness. Oo. Yan. Na ini po ang buhay mi, ini po ang sitwasyon mi, digdi. So, halimbawa, ako, magiging content creator ako. Araw kaya nagigibuhon ko. Madaman ako sa sarong komunidad na kasaraditan, pobre. Siguro ang gigibuhon ko is mahanap ako ng sponsors, mahanap ako siguro ng matabang sa samuya para mag-asenso. Ang pagbuhay mi. Kung baka, igrupo mo si mga taong araw ka to mga ang mga sitwasyon. O, imbes na taon mo sila ng kwarta, taon mo sila ng kabuhayan. O karaman. Yan. O, halimbawa itong grupo ng mga parauma. O paano mo sila matatabangan? In a way na bako lang sarong parauma ang matatabangan mo. Oo. O mag-connect ka, makipag-connectar ka sa mga sa DNR, sa agricultural chuchuchu. Tapos, saka mo sila igrupo. O gano'y ka magiging mediator. Kasi Yeah. for sure, since dahil may be mansin the ng bridge. kaaraman, you'll be the bridge. Dahil may mansin ng kaaraman, tapos ikaw ang may aram, di maging paagi ka. Yan. Di ba? Oo. Baka kung itong makuha ka lang sarong istorya, papaluwas yun mo na. na. Oh. Oo. Kumbaga, bako lang para sa saro. Iyo baga. Kumbaga. Kaya, Yan. Tapos magkaigwa pa ng pondo para sa Pondo. Para sa charity. Pwede makadagdag sa paglangkaw kan numero ng donasyon para sa mga charitable organization na gustong tabangan. yes. Oo. Positive yan. Isang for me, collaborate. Tayo magpara-picture. Kung gusto mo talaga magtabang. Sabi ko nga kay Christine dati, kung gusto mo magtabang, ang gibuhon mo, magibo ka ng video, garo itong how to video. 'Di ba? How to video. Kung gusto mong matabangan, i-message mo ako privately. Yeah. 'Di ba? Tatabangan ta ka. Pero kung igagibuhon ka ng content na initinabangan ko ni, Yan. ano ka? Gwa pa nga ni Demonyado ka. Gwa pa mga kaindig di si Kabisado Tabagana nagbakal man nga ning pagkakan sa uno Hawaiian. Yeah. Tapos tinaondo man sa itong Pobre? Sa pobre, di ba? Homeless? Sa homeless, Oo. yan. Sa homeless. Tapos binibidyohan niya, hey guys, I'm here. Gatabangan ko din. Oo. Kasi Ayo! Iyo! May bistado ako Basta, kaya. naging mi siya eh. Basta, yun na to. Ayan. Hi guys, so this how you do it. Tanga. As in, parang tanga. Ayo. Ganun buang. Tapos, pero Pilipino siya, pero the way siya Ay, magtarang, talagang maano ka talaga. Kasi talagang sabi niya, hey guys, I'm here sa mga homeless, so and I have some Uno Hawaiian. Pakain ko na sana sa akin, pero nakita ko mas nahihirapan siya, so bigay natin sa kanya. Mga ganun. Ayo. Talagang sabi ko, Tanga. as in. Ayun ang mga pinaka-example ng buang na poverty porn na content creator. Para sa Kuya Man, maano na kita, dumang kita sa... hey guys, dito ko sa may nakita kong homeless. Meron kasi kung extra na 1 million dito, ibibili ko na, poverty porn man garara yan. Iyo. I would consider that one day. Ano mo to na eh? It's a big amount. Big amount eh. It's a big amount. Sararuan lang. Pero makukuha mo man 3 million sa video mo. Dahil yan. They're Dahil yan. guaranteed. They guaranteed. Pero ano pa rin, poverty yung tatabangan mo. Tataon mong 1 million? Oo. Anong intention mo duman? Binibidyohan mo, di ba? Hindi, ano ang intention mo duman? Makatabang sa saro. Kaya nga ni, million to. Sabagay. It's dayan mangyayari. May mataong 1 million. Okay nga ni. Inano ko Yun lang na yun na nga ni yan. Di ba? Kung 1 million. Ito nga ni sinabi nga ni ito nga ni sinabi duman sa Biblia na sabi nga Ninda na kung gusto mo talaga magtabang, give all your things. Di ba? Yan. Di ba? Para at least kung gusto mong maging... Paano kung bilyonaryo man sinagtao? Kaya nga ni sinabi niya baga na may agwa kong 1 million di kaso lang extra lang extra ng 1 million. Paasa ka man may mangyari yan. Sana all, di ba? May magtaon ng Diba? araw ka. Ayan. Eyo. Muray, kung totoo sana yan. Kung ano nung adal ang
ano nindo? Anong adal lang nakuha mo ngunyan sa sa episode na poverty ini? porn na ni. Uy, kadakol. Ang masabi ko lang, di ako ang masasabi ko lang talaga is, pumundo ang sarong taong nagigibon ng content about sa poverties. Pumundo kang magtao ning pondo na ara mo man lang na makakakuha ka pa ning pondo na para sa imo. Hashtag pundo. Pundo. Pundo ka. Pumundo ka. Pumundo ka. Oo. Guyup ka. Joyup ka. Ayun. Ako ang adal ko digding, garo gusto ko lang garo adal para sa ibang tao na dai ka mo maugma, na dai ka mo magsuporta duman sa mga tao na nahihiling nindo ning nagtatabang talaga. Na baka minsan ginagamit lang tabi ka mo para sa pansadirinda ng interest. Kasi para sa kuya, kung talagang ang tao gustong magtabang, dawa da i-picturean yan, matabang yan. Yes, amen. Tapos pangadua, dapat din ninda pinapangalandakan. Di ba? Kasi baka tinawan ka lang ning orokan, tinawan lang ka mo ning TV, tapos dakulo na ning views, ang pwede mo pang mabakal sa rong kotse. Di ba? Garo, Yes. sinabi ni paring Linus eh. So kung ang adal digdi, focus on yourself. Yeah. Na Pa-improve mo sa diri mo. na-improve mo ang sa diri mo. Na don't be proud na ikapobre ka. Kasi kung saro kang pobre mo niyan, kung saro nangangaipuhan ka, baka kulang an sa imong pag-adal. Baka kulang an sa imong diskarte kung nakukulong ka sa sitwasyon na araw ka yan. Di ba? Yan. Ako man, kung igwa kang kakayanan magtabang, saro lang yan, at lang kanina. Sa English sabi nga ni Kayanda, teach them how to fish, not give them a fish. Mhm. Kasi sabi yan, pag tinukduan mo ang sarong tao kung paano magsira, tatao na siya. Kasi sa sunod na aldaw o sa masurunod pa, makakaigwa siya ng kadakol na sira, pwede niyang ibenta. Yes. O nagkanegosyo pa siya. Kaysa man na si tao, tatawan mo lang ng pagkakan. Noori lang siya, ngunyan lang na banggi lang siya or aga, makakaning sira. So the next day, na naman. Gutom na naman siya. So yun lang ang itatao ko sa mga kanatong natics ta, na dapat isipon ta mo na ang gigibuhon ta na makakatabang makata for the rest of their life. Are we going to change their life today or until sa future pa ninda? Yes, oo. Kasi baka nangyari, tinawan ka lang ning sarong sakong bagas, maugmahon ka na. Paano na? Makakaugma ka man talaga. Ayo. Maugma man talaga ako, di ba? Oh, di ka na nag-asikaso maghanap pa ning bagas para sa pag naubos to. Tama. Di ba? Pag naubos ang bagas, paano na to? Balik ka na naman sa sitwasyon mo. Yan. So, that's the thing. Ilingon po nindo ang nagtatarabang sa Indo. Tapos kung may magtabang man sa Indo, gihilingon nindo may oportunidad ba ako makakuha digdi? Yes. Na makakapamaray, na sa sunod na dain ako maasa sa Inda. Oh, di ba? Yan. Yun Yup. So sana mga kanatong natics, may nakuha ka mong adal. Yeah. Sana kung mali man ang sa indong mga pag-intindi digdi sa topic na ini, or baka nahiling nindo na baka milang garo nagiging basher kami sa sarong content creator na nagtatabang, sana pag-isipan po nindo. Kasi baka ang nangyayari is baka pinagtatanggol nindo ang sarong tao na dahil man ikanatatabangan. O kumbaga, nagpapasalamat din kami sa mga content creator na arog kayan. Pero siguro kung madadawag nindo inihong episode na niyo, baka magbago ang sa indong kaisipan kung paano nindo gigibuhon ang sa indong pagtabang. Oo. Yan. Uy, sarap pa pala bago ko maghali. Araw kayo nangyayari Saan ka? Hindi. Bago kita magpaaram. Araw kayo nahiling ko. Sarong content creator nagtatabang. Di nahiling kang tao na, ay putang ina, pag naging content creator pala ako, magiging mayaman ako. Yeah. Yeah, tabang lang ako. Di ba nagtabang lang ko? Di ang isip kang ibang tao, oh shoot, magiging content creator na lang ako, matabang na lang ako ng tao. Di ba? Matao na lang ako sa tao at videohan ko ng araw ka ini. Tapos ang iba, dahil man tatao mag-camera, dahil man tatao mag-edit, dahil man mag-araw kayo whatsoever, nagiging content creator hanggang sa naglaog si Sinda sa sarong sitwasyon na dahil man nakatawang sa inda sa pagbuhay. Kumbaga, tinao lang kang content creator na, garo in-inspire lang na maging content creator para maging mayaman ka. Yan. Di ba? Saka, saro pa, kung ikasarong influencer, sabi nga ini-influensyahan mo ang sa imong
mga followers ang nagdadaralan sa imo. So, isipon mo, ano bang gusto mong i-influence sa inda? Influensya ng karatan o influensya ng karahayan? Yeah. Yan lang yan. Be an influencer, not an influenza. Yan, that's it. Alright. So, ini po si Bon. Po si Christina. Ako po sila sa mga podcast na ginipo para sa mga urago ninyo. The Bicol